Cov phooj ywg sawv daws yom, tam sim no kuv tab tom coj ob tug tub kawm peb yuav mus qiv kuv tus yawg Ntxoov Lis lub dab tus ncuav thiab ob tug dauj pub tim uas peb zos na yom. Rau qhov tias tsev kawm ntawv peb tsis muaj dab tus ncuav thiab tsis muaj dauj ces tsam no peb twb uas cub ncuav cub mov tau thiab ces peb mus nqa dauj los tso peb yuav los nqa dauj thiab nqa dab tso peb los tus ncuav yom. Yog ntawd thov caw nej sawv daws nrog uas kuv ob tug tub kawm peb mus nqa dauj pub tim zos na yom. Ces mus tiag na. Qhov no nyob rau peb xeev Khuam ntuj zoo tas tas na. Peb ntshe tob tsis muaj ib lub cua. Sawv ntxov ces muaj huab ha, huab tav su ces huab pawv tag ces kab nrig lawm pom xwb. Peb los txog rau ntawm tus yawg lub tsev na. Kav tsij noj, kav tsij noj, kav tsij noj, wb los qiv neb uas lub dab thiab ob niag dauj coj mus tuav ncuav no. Nkawd los nqa no. Ob leeg nqa nyaj tau yom. Tsaus ntuj kawg li. Lub dab ntawm neb mas tseev tuav tseev muaj zog li nkawd lawm. Mam no. Lub dab no ntoo dab tsi ntxim li uas tawv kawg li yom? Kab lwm los? Kab lwm mas tsis ntshai ntag yog kab lwm. Yuav tau muab dab tsi npog pob yom, dab tsi npog thiaj li tsis paug yom. Yuav tau muaj ib lub qub hnab npog thiaj li uas tsis paug av los ua cas yom. Ob tug dauj koj mas tseem me zog ob tug dauj koj. Tos tus pog muab lub hnab tuaj npog tso. Yog ib pliag 1 moos koj mam lawv qab tuaj. Peb los thauj lawv dab thiab dauj ces peb rov qab mus pub tim tsev kawm ntawv na. Sib cog peb rov qab mus tim dab tsi os? Phib thi tuas lees no ces koj tuaj ces peb twb npaj laib ib niag lau qaib ces peb ua lwm sub tas ces los ces cov tub ntxhais kawm lawv los pov pob, pov pob tas ces peb tuav ncuav, tuav ncuav ces hu plig tas ces peb noj mov xwb. Li ntawd xwb, peb twb tsis ua uas twb tsis ua khi tes li cas. Es peb ho npaj tau ncuav lig zog ne. Tiag tiag mas lwm sub mas ua thaum tsaus ntuj tab sis mas niag nyaj ces nws vis las tsis xab duaj na ces peb ua ntej peb noj mov thaum tos lees tsaus ntuj ntawd ua li ntawd. Nws peb mus ib pliag koj los tuaj yom. Khoom nyaj no. Ces phab neej lawv yeej tuaj qhov huaj tib si thiab. Ntawd peb mus. Li ntawd, peb rov qab mus na. Tsam no peb rov qab los txog rau ntawm uas tsev kawm ntawv no na. Tab tom muab lub dab tus ncuav, tab tom muab lub dab tus ncuav tshem tawm na. Maj mam na. Muab coj mus tso hauv es tshav ntuj thiaj li tsis kub. Tso, tso ces mus rov qab mus tom seb uas lawv npaj li cas rau li cas. Ua tsaug ntau na. Ces ib me pliag kuv mam li coj peb mus saib peb cov tub kawm sawv daws lwv qaib na, peb mam li sib ntsib dua ib pliag.